Pakistan दादागिरी नहीं चलेगा। नहीं चलेगा, नहीं चलेगा। Light, light, bang check, light, light. Long live, long live. Student unity long live. Long live, long live. Pakistan go back. Go back, go back. Pakistan go back. Go back, go back. Pakistan दादागिरी नहीं चलेगा। नहीं चलेगा, नहीं चलेगा। Pakistan दादागिरी नहीं चलेगा। नहीं चलेगा, नहीं चलेगा। Pakistan मुर्दाबाद। मुर्दाबाद, मुर्दाबाद। Pakistan go back. Go back, go back. KSA long live. Long live, long live. KSA long live. Long live, long live. Pakistan go back. Go back, go back. Pakistan मुर्दाबाद। मुर्दाबाद, मुर्दाबाद। Pakistan go back. Go back, go back. नहीं चलेगा। नहीं चलेगा, नहीं चलेगा। नहीं चलेगा। Pakistan go back. Go back, go back. Pakistan मुर्दाबाद। मुर्दाबाद, मुर्दाबाद। Pakistan akthui. Akthui, akthui. Pakistan akthui. Akthui, akthui. KSA long live. Long live, long live. Student unity long live. Long live, long live. KSA long live. Long live, long live. Pakistan akthui. Akthui, akthui. Pakistan मुर्दाबाद। मुर्दाबाद, मुर्दाबाद। Pakistan मुर्दाबाद। मुर्दाबाद, मुर्दाबाद। KSA long live. Long live, long live. Student unity long live. Long live, long live. Student unity long live. Long live, long live. Just go back. Go back, go back. Just go back. Go back, go back. Pakistan दादागिरी नहीं चलेगा। नहीं चलेगा, नहीं चलेगा। Pakistan Karbi Anglong में दादागिरी नहीं चलेगा। नहीं चलेगा, नहीं चलेगा। Long live, long live. Pakistan akthui. Akthui, akthui. Pakistan मुर्दाबाद। मुर्दाबाद, मुर्दाबाद। Pakistan akthui. Akthui, akthui. Pakistan Karbi Anglong दादागिरी नहीं चलेगा। नहीं चलेगा, नहीं चलेगा। KSA long live. Long live, long live. Pi apotsi pini ilitum dak labangso Pankaj Jain aphan amephi kekai nangkok ke ilitum theklonglo, Karbi Anglong arat kedo-an sitame ilitum theklonglo, non hopta isi arui irui hopta isi ne dolo. Bonsitame alangli council achokomar ta kali, alangli ke inut businessman, alangli ke inut Malwari, Rajasthan pen kevang chot amonit si ilitum dak Karbi Anglong along dadagiri nangcheplang. Pi apotlo dadagiri nangcheplang pulo tangte inut alang ke sakuri keklem achokomar ta kali, dak post konsi alangli konat pen ajakong kevangsi alangli jongjong ajakong kachepaklang kopisi dak office nangchebon kebon cheklo. Lasi nelitum pini hopta irui an nelitum langlo, nelitum Karbi Lo Charli Asong pen pi apotsi pini amephi kekai nangkok ma ke, alangli ke non anta pini Karbi Anglong arat aphan langplot, council kachari, Karbi Anglong Autonomous Council kachari aphan langplotsi pini anta alangli lam klar anta chepi ahe. Lasi neli isi Karbi Anglong Autonomous Council Medical EM Surjya Rongphar akhai aphan neli isi question karju abang ke, alangli nangli rit asoma mate rong asoma, nangli Karbi Anglong Autonomous Council kachari Medical EM ma mate kalilo, mate nangli kopi a-EM si nangli kilu arelo, mate Pankaj Jain aphan kaphere lo, nangli inut EM pulo tangte, hithi ruyan lo, alangliphan ke-ongdung social organization mate Karbi Anglong arat hamphang asong kedo-an sitame dode sangse tin pen arni chimit me pin pen alangliphan protest tame pini arni anta Karbi Anglong arat, pini arni anta Karbi Anglong Autonomous Council kachari aphan pini anta alangli lam klar ta chipipe, alangli ta diya sitame chohanghe. Lasi nelitum Karbi Lo Charli Asong ke lapuson abangphu aphan, lapuson Karbi arat aphan nangkelangplot, lapuson a-otlangno kacheplang ke lake nelitum dak ne Pankaj Jain pu amonit aphan ke nelitum jongsi Karbi Anglong arat aphan council kachari, Karbi Anglong Autonomous kachari aphan jongsi klardak pen alangli diya chohanghe pulote nelitum Karbi Lo Charli Asong ke nelitum ke lake mentuni ta nelitum kachesong jutundelo, alangliphan asonson ke dak Karbi Anglong pen ke padolongledet nai. Lapen nelitum Karbi Lo Charli Asong pen nelitum ke kipu nang, kipuji abang ke immediate alangliphan abang ke patta sitame alangliphan cancel nangji, lapen immediate alang trade license sitame alangli cancel vek nangji pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen nelitum sodak pen pindemlo. Lapen nangli inut EM kopi pusi neli nangli langdinglo, mate Pankaj Jain aphan nanglisi, Pankaj Jain aphan nanglisi EM arpu pekkok ma, mate Pankaj Jain aphan, Pankaj Jain nangliphan nangphere, nangli phere ma na pini arni anta nangli action en nahedet ke nelitum Karbi Anglong arat lake sodak masing sai nang lapen dothulang alangli asonson ke Pankaj Jain komatlo. Pankaj Jain ke lake inut dak Bihar bepar nangklemsi kevang. Alangli ke dak ilitum asong jir aphan nangchepachorlo. Sitame laso kachecholang ta ilitum Karbi Anglong Autonomous Council CEM akehai non ningkan hini aphrang alangli sitame Karbi Anglong arat mate media along sitame alangli pangdak lo. Alangli Dima Hasao district pen langdamlote ba Meghalaya state pen langdam pulo tangte haladak abangke bang declare lo. Isi along ta alangli cheparai lo, people along te kemi Karbi Anglong alangli kipu CEM akehai kipu ke jongsi Karbi Anglong ilitum dak riso ini ingjir aphan Karbi mate state itum Karbipi jongsi bangso aphan chepat chepacholo, bangso aphan kedunlo pulo tangte pini ke dak ke alangli ke ST, ST pen masi avelo mate alangliphan ke longle philang sitame dak ke pithek thelo pusi alangli klardak pen ningje. Tangte kopi apotlo pini? Kopi apotsi alangli lam ningje cholo? Kopi apotsi pini pachun dekthedetlo? Halaso question pen ilitum Karbi Lo Charli Asong pen isi question arju nangkoklo. Lasi nangli prapjin pen lahai lam kani chot kali, nangli lam chepaplengpo pusi, chepaplengpo pramoi pusi ilitum Karbi Lo Charli Asong pen sodak pen nangtum pindemlo. Lapen jongsi alangliphan laso do akulat along ingsaise Karbi arat aphan diya chohanghe pulote ilitum ke akulat amatsi alangli ingpulongle. Lapen Pankaj Jain aphan ilitum Karbi Lo Charli Asong pen jongsi diya chohanghe pute sodak pen nahok nahok le chetonglok sitame alangliphan ke arvi are kali, ilitum ke sindel pen samhang sapji pusi ilitum Karbi Lo Charli Asong pen sodak pen pindem iklo. Pankaj Jain pi office lo kangpui kangkirik dam? Lake alangli ke Pankaj Jain kangkir chek ke alang ke inut medical EM ta kali, alangli ke dak Rongkhela along vangsi alangli ke additional media chief engineer office alangli ke bon cheksi alangli ke madu aphanta pere repinsi alangsi EM ajakong chirai det mate alangsi EM ason ajakong ja power chepaklangsi lasi langplot pensi alangsi ke nang kangkir ke lake ilitum ke chechak ni le men pin de kanta.